أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سهولة مأمون لحضرة سيدنا وعبدنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقربى والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد رشد بن عبد الله كلمطيان البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلانية أن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المئة وصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية وسلامة، وأن الله تعالى لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، وأن الله يدخلنا وإياهم جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النيات وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم، لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Pertama-tama mari kita semua bersama-sama membaca Alhamdulillah. Dari karena kita sampai pada hari ini masih diberi Allah Ta'ala kesempatan untuk memperbaiki diri kita. Tinggal beberapa hari lagi kita akan menemui malam nisfu Sya'ban yang insya Allah Ta'ala jatuh pada malam Sabtu di hadapan ini. Maka diriwayatkan daripada beberapa hadis dan perkataan sahabat menyatakan bahwa pada malam nisfu Sya'ban Allah Subhanahu wa Ta'ala memutuskan tiap-tiap ajal dan perbuatan dan rizki masing-masing hamba Allah. Jadi pada malam itu buku nasib masing-masing kita ini tulisannya diserahkan kepada malaikat yang diwakili melaksanakan, menjalankan apa yang sudah tertulis itu dan tidak bisa dirubah lagi. Nasib satahunan, baik ajal atau umur maupun pekerjaan maupun rizki sampai nisfunang akan datangnya. Adapun orang-orang yang tidak mendapat keampunan dan rahmat dan tidak diterima permohonan atau doanya oleh Allah, yaitu pertama,
orang yang menyekutukan Allah, musyrik. Nomor 2, orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam. Nomor 3, orang yang mengambil pajak. Nomor 4, orang yang membunuh manusia. Nomor 5, orang yang memutuskan silaturahim. Nomor 6, orang yang melebihi panjang pakaian di bawah bahiritan dengan niat bersombong. Nomor 7, orang yang mengakali perzinahan. Nomor 8, orang yang mengakali minuman-minuman yang diharamkan. Nomor 9, orang yang adu wasah. Nomor 10, orang yang mengupat akan orang lain. Nomor 11, orang yang mengerjakan riba atau memakannya atau memberi makan atau jadi sekretarisnya. Nomor berapa tadi sudah lihat lagi nah. Pertama, orang menyekutukan Allah. 2, orang yang bermusuh-musuhan. 3, orang yang mengambil pajak. 4, membunuh. 5, memutuskan rahim. 6, memakai pakaian yang lebih di bawah dari buku lalik dengan niat bersombong-sombong. Nomor 7, mengakali perzinahan. Nomor 8, mengakali minuman keras. Nomor 9, orang yang adu wasah. Nomor 10, orang yang mengupat akan orang. Nomor 11, orang yang memakan riba. Nomor 12, orang yang melukis binatang yang hidup, artinya lukisan seluruh badannya. Nomor 13, orang yang durhaka kepada 2 ibu bapak. Nomor 14, orang yang khianat di dalam usahanya. Nomor 15, orang yang keluar dari ahli sunnah wal jamaah atau orang ahli bid'ah. Nomor 16, orang yang nomor 16, orang yang memarahi dengan seorang dari sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka semua itu tidak mendapat keampunan, tidak dapat rahmat, tidak dikabulkan doanya di malam itu, terkecuali dia illa an yatanassala min dambi, kecuali ia melepaskan dirinya dari dosa-dosanya yang di atas tadi. Itu 16 kata. 16 kata. Nah, nomor 17, dukun. Nomor 18, tukang seher. Jadi 18 ini dikumpulkan dari beberapa hadis dan dari beberapa perkataan sahabat, orang yang lepas dari keampunan dan rahmat dan kabul doanya dan diterima ibadahnya pada malam nisfu Sya'ban itu lepas. Kecuali lebih dahulu sebelum malam itu terjadi, dia sudah bertaubat dari dosa masing-masing itu dan tidak lagi mengulanginya. Itulah
Yang pertama dulu disampaikan. Kemudian pada malam itu kita disuruh beribadah. Nah, pertama sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua berniat sebelum membaca Yasin. Kemudian berdoa. Niat pertama, kemudian baca Yasin pertama, kemudian doa pertama. Kemudian demikianlah diulang-ulang 3 kali. Selesai, lalu sholat isya berjamaah. Lalu kalau bisa berjamaah bagus. Kalau kadang masing-masing sholat tasbih 4 rakaat. Kemudian membaca tasbih Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 1275 kali. 1275 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 1275 kali. Kemudian sebaiknya lagi kita berniat sembahyang subuh berjamaah. Dan jangan lupa ganti daripada syekh murabbi mursyid kita. Sebab kita ini hidup. Kalau kada bisi guru nang memimpin, niscaya syaitan guru kita. Jadi supaya lepas daripada dipimpin syaitan, maka sudah ijma ulama-ulama menentukan bahwa memperbanyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu takumu maqama syaikhit tarbiyah. Tulisannya yang kayak ini dalam kitab. وقد أجمعوا على أن الإكثار من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تقوم مقام شيخ التربية. Mereka itu ulama ijma bahwasanya memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu menempati kedudukan guru yang memimpin. وقد وصل بها كثير من العارفين ولم يكن لهم شيخ غير ذلك. Dan sesungguhnya telah sampai ke hadrat Allah Ta'ala sangat banyak dari manusia-manusia. Padahal tidak ada mempunyai guru sama sekali, kecuali banyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW. Jadi ringkasnya, memperbanyak sholawat dan salam kepada Rasulullah itu adalah guru yang memimpin kita. Maka sayangilah guru kita itu, yaitu sholawat dan salam tadi. Jadi malam nisfu Sya'ban banyak-banyak membaca sholawat. Seperti Dalailul Khairat, kita baca umpama mulai dari awal sampai habisnya umpamanya malam itu. Tapi jangan lupa bahwasanya kinyai kewajiban mutlak atau fardu ain, ada kewajiban lawan mata. Jadi mata kita dibari 2, hakinya guring. Ingat akan berataan, guring dijaga, makan diperhatikan, minum tujuan. Ingatkanlah, jangan makan minum guring kada tapi diperhatikan. Kalau kurang makan kurang minum, kena jaring pian, penyakit mah lawan ginjal. Namun kurang guring kena pian kegilaan. Itu jaga banarah, jaga. Karena iblis itu disuruhnya kita banyak beribadat.
Jadi lalu makan kada urus, guring kada urus, minum kada urus, akhirnya tatawa sarongonan. Itu tujuan setan itu. Sebab tipu daya setan mengganggu kita dengan kada kawa dihitung. Malah di kitab ulun pernah membaca bilang-bilangan tipu daya setan mengganggu kita ini supaya sasar sebilang-bilang napasnya makhluk Allah. Jadi kalau ada Tuhan yang menolong kita ini sasar. Nah, oleh sebab itu banyak sholawat kepada Nabi dan urusan-urusan yang bakal memanaskan pikiran jauhkanlah. Sebab apabila panas itu adalah setan. Sebab setan itu api itu kadang-kadang dingin, semuanya panas. Jadi kurang guring, jadinya panas. Kurang makan, kurang minum, jadinya panas. Nah itu. Kemudian, nang sebutin pulang pasan, jangan sakit hati. Lamun sakit hati, baik sakit beranak daripada sakit hati. Nah, apabila sakit hati, bahayanya kegilaan juga, kena. Lalu lamunnya kegilaan, gara-gara umpat mengaji di sekumpul jadi gila. Padahal kadanya mintu pang. Nang jadi kalau inya napa kata utang banyak. Bini kada masih sakit hati atau nang tadi anu guring kurang benar, makan minum kurang benar. Nah itu lalu tina balain pada orang banyak. Nah itu jadi dijaga benar itu itu nang anunya penting-pentingnya aja nang pentingnya sholawat banyak kemudian nang menyebabkan panas itu dijauhi, seperti kurang makan, kurang minum, kurang guring, dan jangan sakit hati. Nang 18 perkara tadi, kalau kita tak kena misalnya durhaka lawan ibu bapak atau ada tapaut sesama kita, ya kah? Kada baakuran. Nah, sebelum malam itu kita baakuran bahabisan dulu, babo berasih dulu. Kalau misalnya guru usuk, misalnya lawan guru masdar, lawan guru anang antung, tebalujur ditakdirakan misalnya bemadu. Jadi nang ketiga itu baakuran, bemadu nih baakuran. Namun madu telah timbulnya di wanyi itu nya bakal rubutnya sebuah rumah bakal rubut saja nya wanyi itu. Jadi lamun wanyinya bakal rubut kenapa madunya kada mau? Lamun dak tahu nang 18 tadi kitabnya Kanzun Najah was Surur karangan Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus. Ulun dibari langsung dengan tangan Sayyid Amin Qutbi kitab itu. Jadi 18 perkara tadi orang nang kada mendapat rahmat, kada mendapat keampunan, dan kada diterima doanya di malam itu. Kadang dulu lah kehilangan. Dapat pun. Lalu di dalam hadis disebutkan bahwasanya ada 5 malam nang doa kada pernah ditolak oleh Allah Ta'ala semalaman, mulai maghrib sampai subuh semalaman. Lalu pukul berapa aja kada bisa ditolak doa 5 malam. Pertama malam Jumat,
malam Jumat. Semalaman lalu pukul berapa aja biar baca, cuma ingatkan tadilah guring, makan minum. Kalau kayak aku jam malam minum Jumat anak berguringan. Nah ingatkan setan bisa mahaur. Rasulullah pun guring juga saben malam. Nomor 2, malam pertama bulan Rajab. Kalau malam Jumat seminggu sekali. Kalau malam awal Rajab setahun sekali. Malam nisfu Sya'ban setahun sekali. Malam Lailatul Qadar setahun sekali juga. Malam hari raya Fitrah setahun sekali. Malam hari raya Korban setahun sekali juga, ya 5. Matinya malam hari raya itu rajin semalaman berdoa aja. Kadada orang malam hari raya nang bata tembakan. Bujur kada. Apalagi di Marsapura, Surambi Makkah, daerah Datu Kalampayan, Khalifah Syekh Seman. Hebat berataan malam hari raya orangnya beribadat kemunyaan. Kadada nang bata tembakan kadada. Bujur kada polisi. Bujur kah? Semalaman beribadat saja kada bata tembakan, ampihan sudah. Nang bata tembakan itu lain. Nang bacucul sakalian marcun itu lain. Itu hanya Tionghoa. Itu kadada. Bulan Ramadan orang tarawih berataan, baca Quran tadarus berataan, kadada nang manu marcun, kadada nang anuan bertembakan buluh, kadada malam-malamnya. Nah, siangnya kadada orang nang baca jualan makanan nang cagar dimakan siang. Warung-warung tutup semuanya, bujur kadada. Apalagi di Marsapura tak gunakan non kepala pasar. Kada orang berjualan. Ulun kada bisa juga melihat orang berjualan sebab ulun dalam kamar aja. Doa yang paling bagus benar diamalkan yaitu nang Nabi ditakuni Siti Aisyah. Ujar Siti Aisyah, ya Rasulullah, lajari pangulun doa menjaga Lailatul Qadar mau kada gampangan. Nabi memberi izin dari Allah, wahyu dari Allah, yaitu banyak-banyak membaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma ya Tuhanku ya Allah, innaka afuwun, sebenarnya pian ini sangat pemaaf, karimun, sangat pamurah, tuhibbul afwa, cinta memberi maaf, fa'fu anni, maafkanlah segala dosa dan kesalahan hamba. Banyak-banyak membaca itu, apalagi waktu menjaga Lailatul Qadar. Nang biasanya Lailatul Qadar itu menurut beberapa hadis yaitu di malam ganjil sesudah 20 Ramadan. Ya rajin orang ta 21, 23, 25, 27, 29, lalu banyak benar orang rajin bersembahyangan hajat, sembahyang tasbih dan lain-lain ibadah, dan terutama lagi rajin pukul 2 malam
memulainya. Kenapa? Karena mulai pukul 2 sampai subuh ngarannya sulusul lailil akhir, sepertiga malam nang di penghabisan. Maka saban malam, bukan hanya Lailatul Qadar aja, apabila mulai pukul 2 sampai subuh, maka doa dikabulkan di sana. Nah itulah artinya, di antara artinya sedikit artinya pembicaraan bidang agama nang ada kaitannya dengan malam nisfu Sya'ban. Kemudian kita menyambung kitab nang dibaca ini. Qala rahimahullahu ta'ala, قوله تعالى بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Bal huwa, tetapi adalah Quran, alladzi ji'ta bihi, yang engkau Muhammad membawanya. Ayatun, adalah bukti-bukti dari Allah. Bayinatun, yang menyatakan. Jadi Al-Quran yang dibawa Nabi itu baik hurufnya, barisnya, dan maknanya, semua itu adalah tanda bukti yang nyata atas Allah. Jadi barang siapa melihat atau membaca atau mendengar Al-Quran, semestinya dia melihat Allah dengan imannya, dengan musyahadahnya, dengan hatinya. Karena Al-Quran itu ayatun bayyinah. Di mana Quran yang dibawa Nabi itu andaknya fi suduril ladzina utul ilma, berada di dalam dada-dada orang-orang yang diberi Tuhan ilmu. Artinya orang-orang nang ulama hafal akan Quran itu. Apa rasanya? Oh guru-guru, apa rasanya? Menurut ayat ini semestinya guru-guru agama hafal Quran. Bal huwa ayat Quran alladzi ji'ta bih ayatun bayinat kainatun fi suduril ladzina utul ilma. Jadi ayat al-ulama'u yahfazunahu, semestinya orang alim hafal Quran. Apa rasanya? Lamun kada hafal jua maka sudah jadi guru agama. Nah, lancar barang membaca, lancar, banyak dibuka. Membaca itu lancar. Kenapa jadi lancar? Guru agama. Lamun guru agama membaca Quran tabulik-bulik, rasa bertentangan lawan ayat ini. Semestinya di ayat ini bukan membaca lawan buku, semestinya hafal. Ini kenapa guru agama membaca Quran itu tabulik-bulik, kada lancar? Oleh sebab itu, mudah-mudahan Tuhan mengatur kita dan anak cucu kita. Kira-kira umur 11 tahun. Umur 11 tahun. Lalu setahun pertama, yaitu umur 12. Setahunan belajar Quran aja, mulai tajwidnya, lawan membacanya.
satahunan. Kada belajar yang lain. Namun sifat 20 sudah bang belajarlah ya. Wujud cilam bakon itu sudah. Satahunan, jadi umur 12 tahun itu sudah bagus, sudah membaca Qur'annya itu bagus sudah. Kada mau lagi huruf-hurufnya tersalah. Nang mana mat jaiz pas, nang mana mat wajib pas, nang mana mat sukun pas, nang mana mat tabi'i pas, nang mana ikhfa, nang mana izhar, nang mana iqlab, nang mana imalah pas, nang mana tashil pas. Tarsing salahan lagi, waqaf ibtida sudah mengerti sebab mengaji satahunan siang malam tajwid saja umur 12 tahun. Berpindah umur 13 tahun belajar sorok. Satahunan insya Allah alim sorok. 13 sudah umur. Umur 14 mengaji nahu satahunan siang malam insya Allah alim nahu. Nah, umur 15 satahunan belajar bahasa Arab lugat insya Allah bisa. Lamun sudah nangka itu komplit Qurannya umur 12 sudah menguasai. Kemudian sorok sudah, nahu sudah, lugat sudah. Umur 16, 17, 18, 19, 20 membaca kitab gundul. 5 tahun insya Allah kawan jadi guru agama. Insya Allah asal waktu tadi diisi sebagaimana susunan yang demikian. Jadi setahunan itu jangan bercampur pak nang 4 buting, 3 buting, jangan sehari semalaman itu sebuting aja. Ya kata tajwid saja. Nah ini kena penyakitnya dulak. Sikan anak nang umur 11 tahun itu dulak. Matinya sambil digamati supaya jangan dulak. Tapi insya Allah apabila memang tulisannya kurang itu cagar alim, sifat dulak itu hilang. Kada dulak, tinggal apa? Tinggal lagi pangarahan dari orang tuanya. Lamun orang tuanya maharahakan ke situ, insya Allah. Gurunya ada, guru Quran tajwid ada, guru sorof ada, guru nahu ada, guru bahasa Arab ada, guru nang lain-lainnya, kitab nang lain-lainnya ada. Kitabnya pang sebahagian ada di sini, sebahagian kadada. Nah itu mudah-mudahan artinya generasi yang akan datang insya Allah kembali kepada menjadi nang kuat agama. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam man hafizal qur'ana udridatin nubuwwatu baina jambayhi illa annahu la yuha ilaihi. Siapa-siapa nang dihafal ia akan Quran niscaya dimasukkan pangkat kenabian di antara dua lambungnya. Coba pian baca kitab nang baluman lagi kita baca. Adakah kitab ini nang sama nang cetakan kayak nang hijau dong? Kita penuh hijau, cetakan hijau. Ya sebentar lah dulu. Menghina-hina dulu. Ini hubungan kepada hadis ini. Barang siapa hafal ia akan Quran, niscaya dimasukkan oleh Allah akan pangkat kenabian itu di antara dua lambungnya. Jadi pangkat kenabian itu ada di antara dua lambung. Kan kalau biasa pangkat itu umpamanya di bahu,
bintang ya kan, ada 1, 2, 3, 4. Kalau di situ nang di Kayasian itu kira-kira nomor 36, buka. Nomor 36 lah, di awal. Ini belum dibaca lagi nih, nang kita bacakan wasiat. Ini nang ngarannya kitab ini ngarannya Al-Ilmun Nabros. Coba. Adakah dia ketua qala Sayyiduna al-Imamul Arif billahi ta'ala al-Habib Hamid bin Umar Hamid Halwi, adakah? Bujurkah? Nah lalu turunakan ke bawah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baris ke-9. Dapatkah? Nah lalu di situ kan wayat ini pengulaannya ya kah? Sebelah kanan. Nah, wahadal abdu bitibaihi soro warisan limadharin nubuwah. Bujurkah? Nah, nang ulun pada kanontian hubungan lawan nang hadis dabi fal waliyu fil haqiqati nabiyun. Itu aja tasahifnya, itu aja nang pian coret di bawahnya. Lalu di bawahnya dicoret sepanjangan fal waliyu fil haqiqah nabiyun. Di pinggirnya matlabul aham. Artinya ini tuntutan nang sangat penting. Tuh lah. Nah itu nang sahihnya fal waliyu fil haqiqati nabiyun. Waliullah itu pada hakikatnya adalah nabi. Nah, itu jelas. Nah jadi orang nang hafal Quran, pangkat kenabian itu dianggap Tuhan di antara dua lambung kiri kanannya. Jadi hakikatnya orang itu nabi. Illa tetapi lainnya annahu bahwa orang yang hafal Quran itu la yuha ilaihi, tidak lagi turun wahyu kepadanya. Nang ada di dalam dadanya itu wahyu, nang kada bertambah lagi. Seadanya Quran itu masa Quran ditambah-tambah lagi. Quran sudah komplit. Jadi orang yang hafal Quran itu adalah orang wali minto, hakikatnya nabi minto. Jadi supaya tahu lawan derajat kurang apalagi mana alim, mana hafal Quran, mana hafal tafsirnya, mana ada pulang ilmu-ilmu lain pulang di dada beliau, apalagi ini supaya tahu nikmat Allah. Wa qala alaihi salatu wassalamu law kana hadzal qur'anu fi ihabin ma massakun nar. Jikalau Quran ini ada di dalam kulit, niscaya tidak disentuh oleh neraka. Apalagi di dalam dada, niscaya badan ini kada disentuh neraka. Wa fi munajati Musa fi wasfi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan di dalam munajat Nabi Musa pada Tuhan menyatakan sifat
Nabi Muhammad SAW. Bukan mintu kesannya. Nabi Musa ini melihat di dalam Taurat kebesaran umat Nabi Muhammad SAW. Lalu ujar Nabi Musa, ya Allah, kalau dalam Taurat itu ada tulisannya, anajiluhum fi sudurihim wa ghairuhum yaqra'u minal masahib. Nah, umat Nabi Muhammad dinyatakan di dalam Taurat, anajiluhum, bermula kitab suci mereka itu, fi sudurihim, berada di dalam dada-dada mereka itu, wa ghairuhum, adapun umat-umat yang lain, yaqra'u, membaca akan kitab, minal masahib, dengan memakai buku, artinya kada hafal. Nah, Nabi Musa melihat ini bahwa umat Nabi Muhammad ini hafal Quran, lalu ujar Nabi Musa, jadikanlah mereka itu umat ulun nang hafal akan kitab. Ujar Tuhan, umat Muhammad. Itu umat Muhammad, bukan umat nyawa Musa. Sahihnya di sini umat Nabi nang sempurna hafal Quran. Nang kita pikirkan ini sudah hafal kada, lancar pulang kada. Ini nang pikirkan. Sarumahan pulang kada lancar. Ini nang bahaya banget. Jadi mudah-mudahan adanya kitab-kitab yang dari Hadramaut ini sampai ke kita, masyarakat kita berubah menjadi bagus. Matinya ujar ulun tadi, alhamdulillah kita sama-sama membaca lawan untung, nang datang dari masing-masing, ada nang datang dari hati, ada nang dari otak. Bacaan alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk memperbaiki diri. Nang kada hafal Quran, mudah-mudahan hafal. Nang sudah hafal, jangan hilang hafalannya. Nang kada bisa membaca, mudahan belajar. Nang sudah bisa, mudahan lancar. Itu Pak. Nya belajar dulu, mbah belajar melancari dulu, mbah melancari hanya mahafal. Libah mahafal hanya memburiki hafalan itu. Wa qala al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, law tasaddaqa insanun bi sadaqatin lil qurra surifat ila al-huffaz. Ujar Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, jikalau bersedekah seseorang dengan satu sedekah yang ditujukan kepada qurra, maka wajib diserahkan kepada yang hafal Quran. Jadi lamun qurra, arti qurra itu orang hafal Quran. Jadi arti qori, orangnya hafal Quran. Sebab ujar Imam Syafi'i, apabila orang bersedekah diserahkan kepada qurra, wajib diserahkan kepada yang hafal Quran. Walau tasaddaqa bi sadaqatin li aqalin nas surifat ila zuhadi fid dunya. Jikalau orang bersedekah dengan satu sedekah diserahkan untuk manusia yang paling pintar, siapa yang menerima sedekah itu, maka wajib diserahkan sedekah itu menurut Imam Syafi'i kepada orang yang zuhud akan dunia. Orang yang zuhud akan dunia itu masing-masing memaknai zuhud. Ulama yang benar memaknai zuhud masing-masing. Tapi Imam Junaidil Baghdadi, ujar guru ulun, berkata bahwa arti zuhud lawan sidin, yaitu tiada merasa mempunyai milik. Nah, ini ada hubungannya dengan
perkataan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di dalam Manaqib Sidin, wa su'ila radhiyallahu ta'ala anhu 'anid dunya faqala akhrijha min qalbika ila yadika fa innaha la tadurruka. Hai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ulun betakon nantian masalah harta dunia nih macam apa. Ujar Sidin, keluarkan akan harta itu dari hati, letakkan di tangan nyawa aja, maka kada memudaratkan akan nyawa. Nah iya, jadi kalau dunia itu harta di tangan bukan di hati, itu ngarannya zuhud. Nah, berarti hati kada mengaku bahwa inya ampunnya. Ini hatilah, lamun muntung beratane itu kada melikunda. Tapi limbahnya kena kurang sedikit aja, lalu tak ungut ya mandang. Nang biasa pendapatannya seharinya 1 juta, hari ini pendapatan 100.000 aja mau ungut. Haha, kenapa? 1.000 aja pendapatan unda. Nah, kalau merasa inya nang ampunnya, berarti kan dari zuhud lagi teh. Jadi bukan orang nang zuhud itu kada bisi dunia. Lamun kada bisi dunia berarti lanjang budak teh. Selawar jangan bisi, baju jangan bisi, kopiah jangan bisi, rumah jangan bisi. Kadanya mintu pang. Kada. Asal jangan kabuat di dalam hati, mintu aja tah. Asal di tangan aja, munnya di tangan aja kan nyaman membagi-bagi, ya kalau hanya di tangan nyaman aja membagi-bagi. Lamun di hati basalang ditabuk dulu anak mengeluarkan. Yang di hati tadi Quran sebukuan, ada duit ini di tangan aja. Samalam Sidin ma'atur kitab, kita bulikilah. Sidin ma'atur kitab di atas semalam. Pertama, lantaran kitab agama ini memang luas, seperti lautan yang dalam dan balapis-lapis gelombangnya dan kadada akhirnya. Maka disuruh Sidin kita nang dikaji itu nang paling penting aja. Lalu disusun Sidin. Pertama nang disiapakan kitab cagar dilajarakan Mukhtasar Syekh Abi Syuja yang bangaran Al-Ghayah wa Taqrib, nang dibaca di Darussalam kira-kira sampai wayah ini, yaitu apa Al-Ghayah wa Taqrib, napa itu ngarannya itu ini ulun nang kada ingat lagi. Al-Ghayah wa Taqrib ini matannya Fathul Qorib. Fathul Qorib. Nah itu, jadi kita tuh belajar itu tak Al-Ghayah wa Taqrib dulu menukar kitabnya agar dibaca lawan guru. Nomor 2 Bidayatul Hidayah. Adapun Ghayah wa Taqrib karangan Abi Syuja Ahmad bin Husain Al-Asbihani. Adapun Bidayatul Hidayah yaitu karangan Imam Ghazali. Nang Malayunya disusun oleh Syekh Abdul Somad Palembang. Dibari ngaran Hidayatus Salikin. Itu bisi kitabnya tak. Bagus saja nang Bidayatul Hidayahnya bisi bahasa Arabnya, nang Hidayatus Salikin Melayunya bisi, gasan belajar. Jangan dibaca serongonan karena bisa tersalah cetak, labihan bisa, kurang bisa. Nah itu lamunnya labihan babahaya. Guru ulun bahari bakesah
ujar guru ulun kisah labihan. Nah ini kitab kada belajar kan. Wah ini kan banyak kalau buku kurang berjual buku di pasar, banyak kita nukar buku, nukar kitab, baca serongonan. Bisa-bisa cetakannya labihan, bisa cetakannya kurang. Jadi jangan, harus baguru. Nah contohnya di dalam kitab situ ada hadis Nabi, innamas shalah bil qur, hanya saja sembahyang itu dengan tenang. Jadi Nabi menyuruh kita sembahyang itu tenang. Lantaran kitab hadisnya ini dimakan gagat, salah. Lantaran kitabnya ini tadi nang menulis tak kurang titik sebiji, salah. Nang menulis tak kurang titik sebiji, lalu bacaannya innamas shalah bil far. Maknanya apa? Hanya saja disuruh sembahyang itu membawa tikus. Jadi orang yang membaca itu apabila hendak sembahyang cari tikus dulu. Ini akibat buku yang kada dilajarkan dibaca serongonan. Mun kita melihat buku macam-macam, wah ini imong panglah. Tapi amun kita lihat kada baguru, nah ini nang bahayanya. Bahayanya ini nang kita ngerasa ada baganangan busti salah. Karena mun baguru itu kitabnya insya Allah kada lebih kada kurang. Nang kedua pahamannya bujur. Sebab guru kurang nang ahlinya, kada mungkin sidin memberi pahaman nang salah. Mun kita memahami sorong, alih orang alat kada cukup. Nang kedua guru ulun kisah di dalam kitab hadis Nabi, nah itu habbatun sauda shifaa'un min kulli da. Bermula jintan hirang, obat bagi semua penyakit. Lalu orang ini membaca kitab, sekalinya kitab itu kada belajar, dimakan gagat, lalu titiknya bertambah sebiji. Lalu maknanya bacaannya hayyatun sauda, habbatun likulli da. Apa sifaun min kulli da. Bermula tadi nang hirang, obat bagi semua penyakit. Jadi inya lalu bertambahan penyakit napa aja ada bisi sanatnya, mulai guru kita ka guru sidin lagi sampai kepada pangarang yaitu Syekh Ahmad bin Husin Al-Asbihani. Harus kitab itu ada bisi sanatnya. Jadi supaya guru ini mengambil lawan siapa? Lawan ini. Nang ini bang, lawan ini. Lawan ini. Nang kayak sinapang juga senjata pistol. Ini dari mana? Oh dari dari mana? Sampai ke tokonya. Itu tokonya pulang. Di mana? Di sini. Siapa nak ampunnya? Si Ijai. Ijai ini ulang mana? Sekumpul. Sekumpul itu siapa bupatinya? Si harus ada surat bupati. Memang bahwa Ijai ini guru. Nah, harus ada pulang surat situ Kapolres. Nah, itu pulang naik ke atas ada pulang